M'at fatu diaderu prexeri ca a sa fini nci dd'as fata a benni, Diegu. Ma dd'ischias ca mi faghiat piaghere. A sa salude. A sa salude. Mi dispraxit po is piciocus chi non nci dd'ant fata, beh, spereus po sa prossima borta, mancai cun d'unu bellu cuncertu. Tiat esser bellu, ma est unu casinu como, cun custa tournée semus de unu chirru a s'ateru, cuntratos, impignos e provas. Mi ddu potzu immaginai, poita in Milano cun mei est stetia sa matessi cosa, poita nci fiat totu custa produtzioni, custa produtzioni chi narant issus custu ddu podis fai, custu no ddu podis fai, e s'intervista custa dì, e custu cuntratu, no est cosa po mei, cazzu, acanta acanta m'arrosciu. Eh, però contami, comente est andada a Milano? Ita ti potzu nai, Milano est bella, est manna, europea, totu su chi scieus, sciacu mannu de cosa 'e fai, sa truma de su film fiat fiat bona. Apu connotu custa picioca sceneggiatrici, una tipa toga meda, seus abarraus in cuntatu, eus a biri. E poita ti nde ses torradu inoghe? Po sciri sa beridadi mi mancat tropu sa sa motocicleta. Sa motocicletta? Eja. Est impossibili in Milano a pigai sa moto, cun totu s'acua, su smog, sa nebida, l'ho fatta andai in moto. Tue mi cheres narrer ca ti nde ses torradu inoghe a Funtana Cagada po sa motocicletta. E su libru, su film? Su libru chini ddu ligit ddu ligit, ormai est essiu prus de annu e mesu fait, e su film puru est fatu. E a nai sa beridadi, no est chi fiant abetendi a mei in Milano poita ddis srebiat unu sceneggiadori nou. E a sa fini apu pentzau chi sa cosa prus sensada fessit de ndi torrai innoi, torrai a oberri su Corr'e sa Furca, mancari cun genti noa, litoris o spetadoris de de su film ca mancai funt incuriosius e benint innoi. Poita essi, no? No, certu, certu. Chi poi, depo esser sintzeru, Jacu, deo custu film dd'apo 'idu e non m'est agradadu po nudda. Cantu est bellu su libru est feu cussu film. Est una una mesa pachianada. Custu non ndi chistioneus nimancu. Sa beridadi est ca tenis arraxoni. Su film est un'americanada. Stu cazzu de produtoris dd'ant pigau su film e m'ant fatu una cosa aici diversa de su Su film libru est lègiu poita non ci seu deu. Ti dd'apu giai nau una surra 'e 'ortas, mancat sa presèntzia feminili. Un'atora cumenti mimi iat ai 'onau a su film. Deu seu Taniella, praxeri mannu. Diegu, piaghere meu. Diegu, apu intendiu meda fueddai de tui, ddu sciis? Ah, speramus bene. Custu non ti ddu potzu nai. Cosa fai, Cesa? No, Non nci nd'at ite cosa fai, abarra sètziu tui. Acabu 'e chistionai cun amigu miu e poi. Dai, dai ca nc'est de allichiri una surra 'e cosa, non fait oi, eh? Sciollidindi! Ei, ei, nc'est graitedda. Bellighedda custa pitzoca. Custa est cussa sceneggiatrice de Milano, beru? De Milano? Ma chi est sorri mia, Daniela. Tenes una sorre? Sorri de unu ladu, a nai sa beridadi, sorellastra. Babbu s'est donau de fai in vida sua. Si connosceus pagu e nudda, a nai sa beridadi. Puru poita candu fia piciochedda custa est partia a Londra, abarrada inguni no sciu dexi, cuindixi annus, poi totu su casinu de sa Brexit, a sa fini est torrada innoi a segai is patatas. E immoi seus impari a sighiri su corru 'e sa furca. Apu cumpresu. Bella pitzocca però, eh! E dus, là no fai tropu su cascamortu, Diego, ca mancai strollica, m'est sorri. E tocca, dai, salude. A sa saludi. E che a su fogu si assiminzat. Eh, tenneru stimau, est aici. Cust'orta tocat a aguantai. Ascurta, una borta cun babbu tuu s'agatamus in Ibiza e seus andaus a una festa, unu party, nci fiat una bagnarola manna, una piscina prena de sorbetto a limoni. Tui prova a immaginai innoi, una piscina prena de birra, ndi calant fintzas de Gallura innoi. Pustis ndi torrant imbriagus e poi s'agatant is patatas me is carabineris, no non mi paret a grandu idea. Oh, là chi sa birra innoi in custu tzilleri dd'eus portada deu e babbu tuu, chi seus artziaus fintzas in Olanda a dda pigai. Innoi prima bufant sceti binu, binu nieddu. E bufant binu innoi in s'Otuxentu e sa birra est arribada. Oh, innoi dd'eus portada deu e babbu tuu sa birra, non dda connosciant. No, no est diaici ca depint scambiai is cosas, deu depu, mi depu ingenniai u' pagheddu. Ascurta, ma deu potzu invitai totu is parentis mius, fradi miu, sorresta mia, nebodi miu, si fadeus su contu seus prus de duxentus, casti. E cantu seus, unu regimentu, una 'idda de Sardigna. No, gràtzias Tenneru, ma custu no est u'agriturismu, deu no est chi potzu donai a papai a u' sciacu mannu 'e genti, deu depu sighiri a puntai cuncertus e cancu spetaculu e presentazioni de librus e pregai chi nd'arribit sa genti 'ecia e chi nd'arribit de noa. Po is cuntzertus tengu custu nebori chi sonat beni sa chitarra e poi c'est Cicitu chi sonat sa tromba o su tromboni mi parit. Infati, difati mi nci ammancat sceti Cicitu cun su tromboni innoi est. E tandus tocat Cicitu, Citu e testa custu. Grutaiu, grutaiu. Est unu grutaiu custu! Oh, Tore, ita ses beni a bendi oi, fata ses macu. Canta dies chi non si bieus. Eh, unu pagu, unu pagu. Ciao, Jacu. Ivano. Praxeri meda. Eh beh. Eh, zirottande, dd'ischis ca cosa 'e fai non ndi mancat. Ma, e mai manchit. E mai manchet, e mai manchet. Ma custa cosa de bendi bendi però m'ant nau chi est beru, poita cancu amigu at biu custu traballu tuu nou, ses torrau a sa regia. Fiat unu pagheddu de annus. E Elio Artemalle mi ch'at tragau, cumprendi, ca cussu dd'ischis comente est Elio, non cheriat non cheriat abarrai solu e quindi seus torraus Island for Rent su titulu. Bellu, ingresu. Ma e comente est su su contu, poita apuntu amigu m'at nau, beh custa storia strana unu pagheddu distopica, fantascientifica in cui nc'est genti chi bendit sa Sardigna, contami Beh, de su restu no est chi siat diferente meda de como. S'istoria est naschia chi eus pentzau, ti dd'immaginas una dia sa Sardigna diventat indipendente e s'agataus cun su presidente de sa Regione chi no cumprendet nudda de sa Sardigna, opuru peus ancora chi siat cussu chi bendet totu. E comintzat a fai guadanzai sos sardos, tantu bendende seus bendende, cantu est, teneus chimbichentumilla ettaros incuinados, e unu in prus unu in mancu, si poi s'istaus bene podeus andai a biviri in Norvegia. Cioè tu naras, però est a su mancu no arregallu, no, bendo. Bendo, eh si, quindi s'istoria est in d'u tempus benidore, sa Sardigna est indipendente, ma eo bendiu Beni, e biveus beni in Svezia, non t'iat a praxi a bivi in Svezia, in Canada. Est, non sciu chi mi benit de arri o de prangi, pentzendi a su chi mi ses narendi, però sa, depu nai chi est u' bellu presuppostu, de de siguru po po movi u film. Jacu, un'isula est solu un'isula, custa est sa chistioni, cumprendi, e tui invetzes, ma m'ant nau chi ant fatu unu film de su libru tua Est beru. E tu scisi cumenti tui fais u' libru e tui nd'as scritu librus, poi tui ddu bendis, mancai traballas puru a pitzus de sa sceneggiatura, poi però regista e produtzioni faint su chi 'olint e poi tui castias su film e naras. Ischis ita ddi nant cussa cosa? Cessione diritti. Eh cussu est. E pois immaginai cantu m'est brintau in busciaca, però. Pagu, pagu siguramente. Ma custu regista famosu est? Non ndi chistionaus, cioè. Chi bis su chi at fatu prima, at fatu dus series de custas po po piciocheddus chi si bint me is piataformas, nd'at portau a pillu sceti gioghiteddus e a sa fini parit una messa in scena de figurinas. No seu brullendi po nudda, no no no. Is carabineris no nc'ant aici naraus. Cussu su chi ses nendi tui. Ma apu bistu custa pitzinna in s'intrada, zente noa a triballai, ses fendi su 'inai, nara sa beridadi, custa pitzinna milanesa bettia de su jet set. Ma ita catzu milanesa, ma est sorri. Comente? Est una storia longa, custa picioca at biviu in Inghilterra u' bellu pariga 'e annus, pareus coetaneus, ma est meda prus pitica a nai sa beridadi. Insomma, ses imbiancande. E nd'est torrada immoi, at tentu casinu cun sa Brexit e immoi seus circhendi de traballai impari poita teniat abisongiu e ita fais. Apu fatu dex'annus inguni, candu ndi seu torrada non m'ant fatu aviai prus. Ma depis biri ita m'ant fatu candu apu provau a torrai a intrai. Mi nci ant incotiu in d'un'aposentu e m'ant controllau in dogna stampu. Ma ses scherzendi? No. Mallus, mallus, mallus funt stètius. Ma tui tenis totus is raxonis. Ascurta, fortzis no ti dd'apu nau, però deu seu abogau, ddu scis? No apu mai esercitau, però sa lei dda connosciu beni e calincuna cosa dda podeus fai. Ma contras a su governu, mi ses nendu tui? A marolla, chi t'ant fatu su chi ti ant fatu, ma ses scherzendi? No. Cioè ita mi ses nendi? Ma deu ti contu totu, de Certu, contami s'incumentzu a totu su chi est s'acabu. sucediu. No, ma no est possibili, segundu mimmi càstia, ant faddinau cun is documentus, cun is paperis, dd'ant cuncambiau cun cussu de calincun'atru. Toca, toca, ca gei nd'eus a bogai peis. Speru beni, poita deu tengiu una surra 'e cosas inguni puru, tengiu totu su kit po traballai, tengiu una surra 'e arroba. E sa concuilina mia segundu mimmi m'at giai 'endiu totu cussa, eh. Podis cumprendi sa genti inguni, lassa perdi. Ita si portu, piciocus? Boh, ita ita si bufaus, ita cheres tui? Una birra. Birra? Eh dai, dda bufu deu puru, una birrighedda, dai, una birrighedda. Arriba subitu. E Sara si fa? Contami unu pagu custa cosa, no? Ma. Eh nudda, deu deu seu in s'assotziu Sardware chi chi s'ocupat basicamenti de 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 ci fai bintrai su sardu fintzas in sa tecnologia, poita ddu scieus chi si abetas Google po fai po fai cosas Però Telegram, Telegram ddu podis Però fai. Telegram eia, Telegram est stetiu sa s'ocasioni Deu ddu tenzu in sardu Telegram. De candu est naschiu propriu ddu tenzu Telegram in sardu. Ma fintzas su telefono tenzu in sardu. Ma cosa chi b'at fatu sempre boisatterus? E custu eia po Ubuntu Touch chi est unu sistema operativu po telefoneddu. Eus fatu prus progetus e nc'est puru Mozilla Firefox, su navigadori. Si si si, Firefox. Sa cosa chi naraus acomunat totu custus programmas est chi funt abetus. Open source. Open source. No depis preguntai su permissu po ddu traduxi, ddu fais e boh. Ti donat is regulas po po ddu fai in manera coerenti, poita craru no podis botai unu una frasia in logudoresu, una in campidanesu, una in nugoresu, si no non si cumprendit unu cazzu. In custu ita arresonamentu eis fatu? Cioè, comente est chi seis lompios a una mediatzione? Eus sceberau de impreai su standard de sa limba sarda comuna in manera naraus flessibili, non cioè poita craru seus genti de de cabe basciu, cabe susu, chi non si poneus de acordiu no no fait. E nosu sceberaus a innantis su stili lessicali, poita est su lessicu a s'acabu su chi cambiat. A esempiu Telegram est prus cabesusesu, naraus, inveci Mozilla Firefox est prus capegiossesu. Ddu bollis in in Firefox, inveci in Telegram lu cheres. Insoma, basta chi chi siat coerenti, poi si podit fai. No, no, certu, certu, no, ma s'idea chi sa sa tecnologia segundu me at zai custa possibilidade, no, si tui pentzas ca fintzas a su duamilla e sette, po narrer, no, candu sa televisione fut ancora analogica, ddi funt pagos canales e quindi sa possibilidade po sa limba sarda, ma fintzas po totu sa limba de minoria de intrae in su in su mainstream fut meda difitzili, su web inzà in cussos annos est stetiu una bella oportunidade, funt naschios meda sitos, giornales online, e quasi torrat a naschiri sa limba in cussu tempus, poi unu pagu sa chistione est finia, tui pentza fintzas a comente est cambiada sa situazione in Sardigna, poita fintzas a a pagos annos ddi fut sa leze bintises chi finantziaiat sas televisiones, como invetzes. cun custa leze noa de sa possibilidade de fai cosas diferentes, de intrare fintzas in su web, in sos giornales telemàticos, eccètera eccètera. Ma s'ascurta pitzocos chi s'acostant de prus a sa limba de minoria po more ca de sa tecnologia nd'eis agatau, tui ses pitzinnu. Naraus chi su fatu chi no ci siat unu un'imparu, naraus, sistematicu de sa lingua e s'impreu, naraus, in manera fitiana ponit is cosas unu pagu prus prus difizilis, poita mancai sa genti si pentzat, ah ma depu depu imparai boh informatica, depu depu imparai beni beni sa lingua, no no est a a bortai naraus est prus fatzili, su traballu prus tecnicu Nci 'olint tecnicus, però no est no est necessariu po totus. No est sa cosa prus cumplicada. Certu, poita ca poi a sa fini est a a fraigai una spètzia de istrutura, no est a ponni aintru su cuntenutu, su cuntenutu est de s'utente chi poi intrat. Deu seu provende a fai sa matessi cosa però cun su cinema, cioè seu provende a bider si fait a fai una distributzione cinematografica de sas limbas de minoria imperande sas tecnologias, non solu sa tecnologia VOD, quindi video on demand, SVOD, subscription video on demand, ma fintzas intrande in unu mundu ancora prus istruturau cun sa blockchain chi zat s'oportunidade a sa community de pigai parte a su processu de distributzione, de de tenner cussu chi si narat voting rights, no, de de porrer intrai, votai, seberai, pigai parte a sa distributzione de unu film, ma fintzas a sa produtzione de contenutos noos, poita a sa fini cussu chi mancat, no, su contenutu. Ecus innoe. Eh beh, eh beh. Latore, brandizau cust'orta. Cioè, custa. Seus circhendi de de donai u' pagheddu de de linfa noa e quindi una cosa chi eus pentzau de fai est impari a gopai, a Crachi no, che de de Scialandrone. Custa. Bellixedda no? Est bella. Bella si. Est bella si. Eus a biri. Dai, a dopo. A dopo. Saludi. Saludi. Ti fui nande, tui pentza ca ddi at in Europa prus de baranta milliones de personas chi allegant limbas diferentes de sa limba de sa natzione de riferimentu e Solu su Babel Film Festival, de su duamilla e ùndighi a como, at postu paris su catàlogu de circa millichimbichentos film in limbas de minoria. chi su prus no tenent peruna distributzione, cioè bessint, benint presentados a su festival, binchint prèmios e poi in su momentu chi invetzes poi depent andai in su mercau si frimmant. E quindi naraus ca segundu mea sa tecnologia podet esser un'ocasione de importu po provare a a disizare un'oportunidade, una vida noa, a a provare a creare una connessione intre sa produtzione e sas comunidades chi tenent bisonzu de arretzire calchi cosa in sas limbas issoro. Unu problema mannu, como chi tue as nau custa cosa sas tradutziones, est sa est sa tradutzione, poita totu custu materiale iat a cherrer sottotitulau, non dopiau, Deo so contrariu a su dopiàgiu, mi paret de torrai a John Wayne de s'indianu fintzas a su cowboy allegant totus in inglesu, nd'ischideus bene ca non fut diasi. Quindi creo chi propriu s'istrada siat cussa, cioè de provai a fai calchi cosa po chi sa tecnologia azuet a manera forte sas comunidades, siat propriu cussa s'isvolta, però ddi cherent pitzinnos, ddi cheret volontade e fintzas deo creo investimentos, a bois chi si finantziat Nemos. Eh, nosu, a parte carchi progetu mancai cun cun bandus regionalis seus seus fiantziaus cun donatzionis, poi poita est un'assotziu duncas non e po cussu puru no est fatzili meda ca craru seus volontarius e totus teneus puru atras cosas e duncas est difitzili fintzas a a nci dedicai tempus meda. Fortzis una cosa chi mancat in custu mundu de sa limba sarda est de esser prus sistema, cioè po narrer su canale televisivu Radio Televisione Sarda, chi est un'assotziu, azuat Sardware, Sardware azuat u' atteru, e asinchi si creat fintzas una retza, e deo creo chi poi custa retza si podet azuare abarrande in unu sistema de azudu reciproco, no, chi si fait a cuncambiu, fintzas a unu certu puntu, poi però. Depet intrai in calinchi modu sa politica e tocat a fai investimentos. No as a pòrrere mai cumpètere cun unu àteru si no tenes sa possibilidade de de pònnere cambas. Ma custu est unu discursu chi balet fintzas po su cinema, no? Est inutile a nàrrere ca su cinema chi si fait in Sardigna o Italia tenet pagu pùblicu. Certu, ma est fintzas unu cinema pòberu fatu cun pagos investimentos. Si tui pentzas chi Maverick est costadu dughentoschimbanta milliones de dollaros e unu film mèdiu fatu in Sardigna costat unu millione, unu millione e mesu massimu, zai zai candu tenet duos milliones est unu film meda riccu e comunque non si podet permittiri de fai tropu cosa. Quindi a sa fini candu intras in unu mercau globale, ma fintzas unu mercau natzionale, Sa cumpetitzione est meda cumplicada, quindi po sas limbas de minoria, chi zai sunt in comunidades prus piticheddeddas, est difitzili meda bogai sa conca de su saccu, comente fais, cioè est meda difitzili. Mi dispraghet custa cosa chi a sa fini siat totu cosa de volontariau, poita fintzas candu abarrat in cussa situatzione est cumplicau. Ma deu pentzu custu su progetu meu My Culture, custu portale chi aio fatu, Deo seu annus provende provende a ddu fai e e non m'ant mai pigau in cunsideru, nemos, poita ca deo fio sa faddina de ddu proponnere comente progetu culturale, cioè sa leva fut, ma lega seus faende una cosa importante po sa cultura, ma de sa cultura non nd'importaiat nudda a nemos, candu apu cumprendiu ca s'istrada non fut cussa apu presentau su matessi progetu a su Mise e quindi presentende ddu ingunis comente progetu innovativu, ingunis est passau e quindi sa parte etica e culturale est intrada paris cun sa tecnologia, ma est sa tecnologia chi at fatu sa s'ispinta e sa cosa chi mi praghet de prus chi a sa fini s'isviluppu est stetiu fatu dae tres aziendas sardas chi tenent totu e tres su nomini sardu, Chitzanos, Inoche e Zippiri, cioè tres aziendas chi faint isviluppu tecnologicu in Sardigna, chi tenent nùmenes sardos e chi tenent unu acàpiu èticu a sa promotzione de sa limba e de sa cultura de sa cultura nosta. E quindi cheret nàrrere ca sa conca dda teneus, si però calincunu t'azuat e ti ponet ti zat cambas, issara si dda fais, se no est cumplicau. Poi no iscu, salute. Salute. Se no inoghe Jaco poi arribo cun ateras duas ampuddas ti cherzo biere. Est bella custa birra. Jaco est bella sa birra. Si praxit? Si. Ma no dd'eis ancora spaciada? Eh, deo... Dai chi si fatzu tastai s'atra puru. Deo seu antzianu, ita, m'imbriagu poi, fatzu brutta figura. Eh, tui dd'ischis ormai, seus diasi. Eh. Ma de ita seis arraxonendi? Ca s'apu intendiu no apu cumprendiu beni cali est sa chistioni. Seis chistionendi prus de sa parti artistica o de sa parti organizativa de is cosas ca fadeis? Tecnologia, poita ca issos faint una cosa ispantosa, no? Però dda faint totu a livellu de volontariau. Cumenti seis, cumenti chi si tzerriais? Sardware. Sardware, ah. E forsis tui a totu mi dda chistionai calincuna 'orta. Non S apostrofo hardware, cumprendi? Sardware, totu atacau. Bellixeddu Su giogu de Bellu fintzas su giogu de foeddus. Si, però cumprendiu, nc'est unu grupu de volontarius chi portat in sardu Telegram, totu cosa, su telefoninu tui ddu ponis e est in sardu eccetera e poi naras, ma chi diat essiri in palas de custa cosa? Unu grupu de pitzocus chi ddu fait po de badas. Cioè custa cosa podit andai innantis fintzas a candu, cumprendiu? Bella chistioni. Poita su volontariau, cumenti dda biu deu, est sa sali de de cosas chi tenint u cumenti nai presuppostu, motori eticu, però chi non si professionalizzat sa cosa e chi non movit economia est certu che si ndi studat, poita est impossibili, sa genti depit papai, depit bivi, chi tenit fillus tenis una cosa in sa schina ca non ti permittit de fai volontariau e basta, ddu cumprendu benissimo. Immaginadi su mundu miu, no, su mundu de su cinema, naraus, de sa televisioni, su mundu de su cinema Nois seus s'ùnicu setore de sa cultura chi in cara a s'ente pùblicu est impresa, ma e quindi tenet sos òbligos de s'impresa, non de s'assòtziu culturale, poita ca in totu sos àteros setores depes esser una no profit, nois seus profit e nois triballaus po guadanzai dinai e po fai ponnere a currere su 'inai e quindi su raportu Candu tui ti naras, deu si fatzu cultura, ma seu un'impresa culturale, chi quindi fait fintzas a profit, e t'abarrant cumenti a narrer, eh eh eh, bella dias a fai dinai. No, no est bellu. Su triballu miu. Certu. Candu tzerrias a domo su funtaneri po t'assentai su rubinettu no est chi ddi naras e dai fallo per militanza. No, tenes arrexoni. E s'equivocu de su traballu culturali, ca in d'unu logu cumenti su nostu bi benit sempri biu cumenti a u' hobby o a una passioni chi depat tenni sa gratuidadi cumenti a carateristica, ma no est diaici. Ma ita fais de triballu? De avereu, de avereu, a fundu in fundu in fundu. Scit una cosa 'e musicistas, no? Chi funt Ti depes ponni, dd'ischis ita depes fai, ti depes ponni chentu matas de olia e naras ca fais s'agricoltore. No, tenzo chentu matas de olia, m'apo postu m'apo postu binza e fatzo s'agricoltore. Ah, quindi tenes su triballu. Mali chi andat bendeus totu, cumenti at fatu cuddu film. Bravu, est andau in Svezia a bendere ateras cosas. Si, est diasi. E como, ma iscurta, ma est fintzas, ddi at fintzas unu setore aintro de s'universidade chi fait custas cosas? Cioè ddi at unu grupu de triballu? A intro de de s'universidadi, a su mancu in Casteddu, no no. In in ateras universidadis eja. In America? In America, a Barcellona, ovviamente. Però innoi no no, teneus fintzas linguistas bravus meda, però chi chi a traballai cun cun sa lingua e e sa tecnologia unu pagu de mancu, fortzis prima unu pagu eja, ma insoma sempri po input esternus, però non nc'est ancora custa cosa e teneus e teneus meda de imparai. Ma iscurta, eis mai provau a bendere, po narrer, a sa Regione su progetu a ddis narrer de finantziaideddu comente progetu de sa Regione? Nci funt stètius progetus presentaus a sa Regioni, a esempiu, chi chi non m'arregordu mali, fortzis Apertium, chi est chi est unu unu tradusidori automaticu de s'inglesu a su sardu, però est difitzili, no, cioè tui ddu sciis mellus de mei de cumenti est difitzili. In Catalugna ad esempiu custa cosa donat traballu meda e no sceti innia, puru in atrus, ma innia nc'est puru leis diferentis. Ischis cantu investit sa Regione Sardigna in sa limba sarda in su media, circa u' milioni e mesu. Dd'ischis cantu investit sa Generalitat de sa Catalugna in su media in in limba catalana? Treghentossessantases milliones de euros. E custu investimentu torrat in triballu a sa zente E torrat in cussèntzia natzionale, torrat in zente chi cheret abarrai in domo sua a triballare, torrat in zente chi promovet sa cultura de sa Catalugna foras de sa de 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 sa Catalugna matessi. Est est una chistione Poita su no est chi su 'inai no chi siat e no est mancu difitzili a tenni dinai de sa de s'ente pubblicu in generale, est difitzili a fai passai su cuncetu chi su sa politica depet tenni su corazu de fai investimentos in certos logos sentza de timiri de isbagliai. Cioè deo Ispero chi in d'u tempus benidore chi at a lòmpere a guvernare sa Sardigna nerzet, oh, ddi at unu assòtziu in Sardigna chi si narat Sardware, chi faet totu isviluppu de tecnologia in limba sarda. Bene, ddu susteneus, sentza de timoria peruna, poita est giustu chi siat diasi. Ma fintzas a candu non diat èssere una una classe dirigente chi tenet su corazu de pigare decisiones asinchi fortes po s'identidade, eus a abarrare sempre unu pagu in custu limbo del vorrei ma non posso, e segundu mei custu est unu pagu unu pagu problema. Cioè a sa fini, si ddia pentzas, fintzas su Babel Film Festival, chi fortzis est su progetu culturale meu prus importante, Su Babel est prus connotu foras de sa Sardigna chi no in Sardigna, foras de s'Italia chi no in Italia. Cioè sa zente, deo fui cantu, una pariga 'e meses a como fui in Valencia a tenner una cunferentzia subra de su Babel Film Festival in s'universidade, po Natale fui in Olanda ospiti de su Nordic Film Lab, seu sempre zirande, poita ca sa zente connoschet su progetu, dd'istimat e ddu pigat comente modellu. Beni sa mala strasura, pruini e pampas portendi, braxa e cinixu lassendi, disassussegu e tristura, disassussegu e tristura. In custas terras drommias funt morendi is isperas, in is frunzas cuas penas, feridas e timorias, feridas e timorias. Beni torrandi babbai ai custas pedras antigas, ai custas leas ch'istima, beni torrandi a gherrai, beni torrandi a gherrai. Nara tui si s'ofesa as a podi perdonai ai custas terras torrai onori paxi e bellesa onori paxi e bellesa beni torrandi babbai su baddes tribuliaus cun tui nosi capsaus beni torrandi a baddai beni torrandi babbai beni torrandi a baddai. Custa cantzone si narat Torrandi. Torrandi est una una spetzie de pregadoria. E difati custu sentidu spirituali dd'apu dd'apu cassau deu puru. Però no est una pregadoria sacra, est una pregadoria laica, emus a nai, no. Sa musica dd'at scrita Mauro pentzendi, partendi de una cosa traditzionali però poi chi at portau in tonalidadi minori, chi est una cosa chi in Sardigna no esistit meda, est, nosu cantaus e sonaus sempri in tonalidadi maggiore. Maggiore, minore, tristi, tristixeddu, no. S'arresprammiu. E candu femus scriendi custa cantzoni, est una spètzia de de pregunta de pedronu a is babbus nostus po totu su chi seus fendi a sa terra, a sa terra intendia cumenti a Sardigna ma intendia cumenti a totu su mundu. Sempre custu chi est spirituali aici totu sa sa cantzoni poita custa est sa chistioni no de de su tempus benidori de su chi at arribbai de su chi eus a Beni torrandi babbai a custa a custa terra chi chi stimas a custas leas e chissà chi as a podi pedronai su chi eus fatu narat sa sa poesia. E custus fueddus. Cun custa musica ca ca ti sonat familiari, però ti portat, cumenti nai, una sorta de de pathos drammaticu de de prus, no? Forsis po po cussu chi ses narende, poita est Fai ddu minori. cantai, prova a fai maggiore cumenti iat essi. Forsi Giulio dda connoscit puru, no? Toca Giulieddu, fai intendi calincuna cosa. E tui nci arrennescis de prus, ca sa natura t'at dotau de cussu arregallu. Poita candu nasceus, sa natura si strinat calincuna virtudi chi ti fait cumpangia po totu sa vida. E però est una cundanna puru, poita dònnia dia custa virtudi tocat a ddi torrai gràtzias. E sa bellesa de ariseu no balit sa de oi, sa de oi depit circai a sa de cras. Deu Mi ritèngiu un'òmini fortunau. Ti ddu imaginas de essi nàsciu in d'un'atra era auba non nci fut Elena e Mauro? La la Taniella ca. Non si 'ollu strubai, eh. Però si 'ollu sceti pediri ita si potzu cumbidai. Gratzias. Ah, Villabella, deu so giai bufandu, cumbida issus ca funt a isciutu. Deu bufu cumenti a issus una birrixedda. Deu puru. Birra? Ah, bravo Mareddu. Impeccabile. Banda meda. Balla, balla. Poita innoi si chistionat sceti in sardu. Ah, cussu est beru. Innoi. E Mauru chi est casteddaiu si dda depit giogai. E se uno commette vilipendio della lingua. Depit bufai duas bortas. Anzi, duas bortas cumenti narant in Casteddu. Ma po chistionai propriu su casteddaiu fini, poita is casteddaius funt prus finis de nosu, no? Nosu seus unu pagheddu prus. Si si narat chistionai su tzivili. Su tzivili. Narant cussu, poita in is biddas in is biddas si chistionat su sardu, su sadru, su sadru e su sobi eccetera eccetera. Su tzivili invece fut totu un'atra cosa. Duas bortas, duas bortas. Sa carni, sa finestra, su tavulu. A piciocheddu apu fatu servitziu in domo de su marchesau, is Aymerich, genti manna, ant fatu sa storia non solu de Laconi ma de sa Sardegna puru. E chistionant su tzivili, naturali, su tzivili. Non narant mai candu fut ora de de prandi a sa a sa coxinera, non narant mai tengu famini, no, reparada ci tengat finu. Ci tengat finu. Si depiant distingui, invece nosu in is biddas seus abituaus a Poni in mesa ca tengu famini. A tenni limbàgius meda. Affinu, cumenti affinai, si accordai, in spagnolo affinai bolit accordare, a chitarra no, accordai gli strumenti, affinare. Grazie Villabella. Su fueddu arribat de Podit essi affinai, boh no, no ddu sciu. Podit essi. Ho tentu tantis spagnolus nosu in Sardegna, custu affinai 'olit nai accordai, fortzis papendi s'accordant mellus, no? Eh beh si, accordant, poita Eh, candu mai no s'at a fai prexeri. E tui no ti cumbidas? No, deu no bufu nudda, seu traballendi, a s'imbessi de calincun'atru. Cumenti a cuddu politziotu tui ses. Deu deu inveci A s'imbessi at fatu calincuna allusioni, no? No apu cumprendi. At nau. No ddu sciu. No, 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 nc'at a mancai, nc'at a mancai sceti, no, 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 no. Est ca issu tenit unu vitziu lègiu de abarrai sempri, ddi praxit, ddi praxit abarrai aici, dd'andat meda. A chistionai, a arrallai, a no? A chistionai, a batallai, a ciaciarrai. Is ingresus cumenti nant, public relation. E tui ddas depis sciri ca custa cosa fondamentali chi tui a tenni unu tzilleri ca oi bivit de sa creatividadi po dda cumbidai a sa genti, depit bufai cun is artistas. Certu, poi is arregiolas si limpiant a solas, is grifonis su propriu, is comodus. Su propriu, cussus a solu meda. Innoi si limpiat totu. Totu a solu. Sa genti puru si srebit a sola. A propositu de chitara, poita sorri, Taniella, at biviu in Londra e prima m'at nau, ma custa bella femina mi parit de dd'essi bia annus fai in Londra. Ma ddu scisi ca m'est propriu torrada meda sa cantzoni chi chi eis cantau eia eia. Nosu eus cantau, deu no sola, ma nci fiat Mauro puru e tanta atera genti puru. No no gei mi Eus cantau duas bortas a Londra Una 'orta in unu festival de musica de su Mediterraneu, si narat al Barbican. Center. Apu cumpriu. B'at nau beni dd'apu? No, su Barbican. Su Barbican. Aici mellus. Ca parit giai unu barrixeddu su Barbican, no? Fintzas su barbecue. E podit essi fintzas a su teatru de sa Regina Elisabetta. Eh, brava, cun cussu eus fatu Sonos de memoria cun Gianfranco Cabiddu, Paolo Fresu, Maureddu, su cuncordu de Santu Lussurgiu, babbu Luigi Lai. Traballu stravanau. Meda, meda, unu unu bellu No, no, mi dd'arregodu, no ci fua eo puru, ma poi cumenti s'apu torrau a biri innoi est stetiu propriu unu cropu a su coro. Custa genti connota. Eia, eia, eia. Beh, tandu tantu seus atobiaus. Saludi. Saludi. Saludi a bosatrus, dai, saludi. Abarra pagu pagu cun nosu, opuru torra. Nosu naraus faina acabada, giorronada cumpria, quindi cumbidadia a como. Banda bene, dai, però. Dai, portadì una tassixedda e abarra cun nosu. Banda bene, moi biu cussu chi nc'at de fai, a pustis bieus, custa dda torru a is piciocus. Annu fait, a propositu de inglesus e de musica anglo-sassone, anglo-americana e afro-americana, amigu prus mannu de mei ca apassionaus de jazz, mi mi contant ca s'arregordant, dice, eh Elena Ledda, no, che po meda genti immoi Elena est tipu Maria Carta, no, cioè su simbulu de unu certu tipu de de manera de fai musica, ma deu dd'apu bia impari a sa truma de Art Ensemble of Chicago, Lester Bowie, ma est beru. Est sussediu ca candu femu piciochedda pitica meda, fiat sussediu ca in Casteddu nci fiat unu Nci fiat su festival jazz. Si giai, ita si narat? Jazz in Sardegna. E candu 'eniant totu is musicistas de totu su mundu, poi a mengianu, a prandu, a cena dd'acabant sempri in Santu Sparau, in domu de Pinuccio Sciola. E po cussu chi Nino calincuna cosa dda scit, ca si seu biu calincuna. Ca si connosceit de meda. In unu prangiu prima de unu cuncertu degli Art, de, non degli Art Ensemble of Chicago, ma de Don Cherry, Nana Vasconcelos e Tony Walker, a no cumprendi beni is linguas, custu est su dannu eh, mi nant una cosa chi deu cumprendu, suoniamo stasera e E deu dd'apu nau ca eia, pentzendi ca emus sonau a pustis de su cuncertu aici. Ca ti fiant cumbidendi, beni a su concertu, beni a bi su concertu. No, deu no cumprendia ca mi fiant cumbidendi a cantai a dopu, cioè, e deu subitu dd'apu nau ca eia. Poi seu andada a bi su cuncertu, femus setzia in su Teatro Massimo de cussus tempus e nc'est totu biu unu muntoni de atrupegliu, genti circhendi circhendi, cioè fiant circhendi a mei E poi poita mi seis circhendi? E ti funt aspetendi in su palcu. A mei? E poita mi funt circhendi? At nau Don Cherry ca ca depis artziai a su palcu. Deu femu, mi dd'arregodu cumenti siat imoi, ddu est ancora sa fotografia in su teatru Massimo, portau una pariga de crabitas arrubias, femu bestia de de studentessa, femu bessia de iscola, femu andada a su cuncertu e mi seu agatada in pitzus de su palcu. Setzia, cumenti si usat in cussus tempus cun Nana Vasconcelos, issus sonant e deu a improvisai, emus fatu custa cosa, de ingunis est cumentzada una un'amiganzia cun totus is jazzistas chi 'eniant a Sardegna, cun Don Cherry, con Lester Bowie, con Rava, eus girau totu su mundu, una 'orta seus andaus a Berlino cun Mauro e Luigi Lai, eus fatu unu progetu cun cun Rava, po unu pagu tempus, po una bintina 'e annus femus sa cantante sempri de totus is jazzistas, una chi no at mai fatu jazz in vida sua, cioè mai, no sciu mancu de cali parti cumenzat, e mi zerriant propriu po cussu, poita nc'est una cosa chi bisongiat a nai, ca is jazzistas, is musicistas no no stimant meda is cantantis jazz e mi zerriant propriu po cussu, poita no femu una cantanti jazz, quindi no femu totu is improvisatzionis, no femu totu. Teniast u' ateru tipu de concretesa e u' ateru tipu de stili. Un'ateru tipu de stili, quindi est durau totu sa vida poi custa cosa, a bortas de prus, a bortas prus pagu, ma si capitat ancora de de si tzerriai musicista jazz po. Tocat a nai puru che totu cudda truma de musicistas fiant jazzistas a nai cantu mancu peculiaris, no, poita nci fiat totu sa letzioni de su free jazz, no, si ndi sbatiat giai giai nudda, no, de is cunventzionis, quindi propriu po cussu fortzis una cantanti cumenti a tui. Totu genti chi beniat comunque chi chi. Su su jazz benit de de comuncas de sa musica africana, de sa de ateras musicas e duncas custa cosa de sa musica popolare a issu ddis ispraxit ddis ispraxit tropu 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 e duncas agatant cumenti chi nau unu un'acapiu no Cun Antonello Salis puru, nosu eus sonau, deu apu sonau s'annu passau puru cun issu, ospiti in una cosa sua, poita propriu ddis ispraxit custa cosa ca ses, ca no ses cantanti jazz, ca no. E fortzis est sentori de Africa puru, no, po, no, po po calincunu de custus musicistas. In calincunu modu nosu non si nd'acataus, ma chini s'intendet, a chini si narat ca ca intendit sa musica africana, a chini intendit ispagnola, a chini greca, a chini dogna cosa, ma Custu est beru puru, innoi seus in in mesu 'e mari, su mari chi nc'est passau totu su mundu e calincuna cosa ant lassau totus e nosu nd'eus pigau calincuna cosa, poi dd'eus puru arrangiada a modu nostru, eh certu, però gei calincuna cosa gei s'intendet. Certu. M'arregordu de de essi biu a propositu de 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 cuddu tempus e U video de Sun Ra impari a Pinucciu Sciola ca ca girant impari, no sciu chi ci fessit puru cancunu de 'osatrus, ma No, cun Sun Ra no. Una de is bellesas de cussus annus, sa memoria. Chistionandu de jazz e e de musicistas chi funt passaus a Santu Sparau. Totus. Totus, no si nd'at salvau mancunu. No si nd'est salvau mancunu. Però tocat a torrai gràtzias a Alberto Rodriguez ca iat cumentzau issu. Una de is cosas prus bellas chi apu bìviu, sempri po fortuna, cun Don Cherry, ospiti de gopai Sciola in su studiu sua, Ddu est abarrau prus de unu mese e varias bortas. E at fatu buen ritiro, no? Candu candu arribat ddi praxit a. Ddu iat una mata de orxastu acupada e a su note giaiat abrigu a is pixoneddos. A mengianu is pixoneddos saludant s'artzada de su sole, doniunu cun su limbàgiu sua. Don Cherry ca Ca fiat de origa fut de origa bona, ita at fatu, at pigau su strumentu e ddi faiat su controcantu cun is pixoneddos. At pigau custu sonitu e faiat su controcantu e bessiu unu unu ddu est abarrau prus de unu cuartu ora poita is pilloneddos si depiant ponni de acordiu cumenti depiant afrontai sa dì e su limbagiu fut cussu. Poesia. Eh, ma poi ndi ddu at passau de atrus musicistas, Sun Ra, e poi folcloristas e chitarristas e ddu at passau su mundu. Sa bellesa de sa partecipatzioni, ddi nau, e cussus annus ddus aus bivius, eccu sa fortuna manna nosta de essi connotu cussu tempus e de ddus essi bivius e de essi postu passus impari cun cussa genti. Cussus tempus fiant bellus in Sardigna e Meda musicistas chi funt benius a cussus tempus in Sardegna beniant diretamenti de America sceti in Sardegna opuru calincuna atra data, non est chi fessint cumenti a immoi is festival jazz ca funt totu ugualis in totu totu s'Europa, bis unu gruppu e ti fait sa candu beniant cussus beniant a Casteddu a calincuna 'orta a un'atru cuncertu. Faiant sa diferentzia. Fiat sa diferentzia, dogna dogna festival teniat sa personalidadi cosa sua, totu sa cosa, ci fiat sa diretzioni artistica. Como s'est allivellau totu. E immoi purtroppo. Ma no in musica feti. No no, in totu, in totu, po totu, poita cun custa cosa de. Est una cosa chi. Ca totu bieus totu bieus, però bieus su sciacu puru, ca funt totu ugualis in dogna logu. Esatto. Sa globalizatzioni. Est stetia una grandu cosa, ma est stetia una grandu sfortuna puru po certas cosas. Cussu giai, eh, po nosu puru est tostada a fai, a circai de fai musica innoi. Funt cuntentus de benni is musicistas a sonai a innoi, ddis spraxit. Cussu est. Circa, nosu si nant chi, poi candu si nd'andant de innoi e t'nant cussu no ddu sciu, eh. Boh, gei parit. Po cumbidai nosu gei cumbidaus, mancai no pagaus meda, ma a cumbidai seus imbincibilis. Ma a pagai pagant po, cumenti narant? A pagai pagu. A pagai gei pagu. Ma pagu però. A pagai pagu. Ma po cumenti ses, po cumenti cantas, cumenti ses brava, ma tui no t'est mai 'eniu su spinniu de ti nd'andai? Ma deu mi ndi seu sempri andada, mi ndi andu sempri e torru dogna dì. Apu tentu sa sorti de. De podi scioberai de bivi innoi. Cioè, non m'est beniu mai su pensamentu de mi nd'andai, poita apu sempri, nci seu sempri arrennescia a andai e torrai, andai e torrai, andai e torrai, apu connotu tempus malus e bonus po po andai e torrai, poi po su eo connotu candu chi perdiast una navi a agosto poi no partiast mai prus e poi ho connotu invece Su tempus chi invece a viaggiai fiat prus facili, is aereus, imoi seus un'atera 'orta trumentendi meda, poita po viaggiai a Roma e a Milano teniaus la famosa continuità territoriale. Certu. Ma nc'est unu problema po chini viaggiat, ca s'istrumentu non ddu tenint, duncas Mauro viaggiat cun centucincuanta eurus po andai a Milano, su strumentu ndi costat cincucentus. E nisciunu ci at mai pentzau a custa cosa. In custus ùrtimus cincu ses annus po nosus est dificili, poita no seus prus, cumenti si narat, competitivi cun cun is atrus musicistas chi bivint a Roma, chi bivint in Toscana, issus costant cumenti a nosu, faint su concertu, sonant, si ndi torrant a domu, nosu depius abarrai a dromiri a papai, a viaggiai e chini poita depint tzerriai a nosus chi candu Poita seus mellus! Eia, cussu chi si 'olint giai si tzerriant, però dogna dogna cincu o dexi chi s'iant a bolli ndi feus unu, cussa est sa diferentza, ma no no non deu e Mauro, totus is artistas sardus. Ma propriu po custu. A dogna logu. Non nau immoi ca ca seis matucheddus, ma non eis mai pentzau prima, ma fortzis Forsi chi istadeus, chi si poneus cumenti a basi a Roma o a Milano podit essi prus sempli. No dd'eis mai pentzau o dd'eis pentzau e Poita prima non nci fiat custu problema, fiat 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 su mundu fiat diferenti. Nosu partemus, intantu partemus unu mesi puru abarramus, quindi partemus partemus cun sa macchina e su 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 viaggiu fiat Sa tournée ci fiat Sa tournée ci fiat, immoi Non è ma si no ndi fais su sa prus longa chi eus fatu in custus tempus funt ses concertus de sighiu. Nosu seus sempri is proprius ma in su in s'interis ndi funt nascius unu milioni de grupus, nci nd'est de prus, ma a diferenza de prima nci funt is agentzias. Ma custa est cosa bona o cosa lègia? Po mei sa cosa bona est po is musicistas ca no pentzant a nudda, po sa cosa lègia est ca tui bis, tui castias a unu festival, ddu bis uguali in dogna logu e custa cosa po mei est una cosa chi no est no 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 est sopportabili, insoma, poita si cioè Un'atra cosa chi per esempiu non si bit prus in custus urtimus bint'annus est Festival della musica mediterranea, prima in dogna logu 'e su mundu chi andasta, chi fessit in Svezia, a Londra, nci fiat unu unu o dus o tres festival de musica mediterranea. Su fueddu mediterraneu est sparessiu. E sa cosa chi 'enit a pensai est, est sparessiu po sa situatzioni politica? Deu pentzu de si. Su Mediterraneu non est prus portatore di cultura ma est unu unu campusantu. E e totu faint biri a no ddu biri prus. In prus is agentzias faint faint is diretores artisticos no esistint prus, tranne calincuna raridadi, calincuna cosa, e in cussu no nosu seus sticonaus. Cumpadessimì u minutu, già si lassu in bona cumpangia. E po nosu su mundu in Sardegna est ancora mannu, a si a si spostai de unu logu a s'aturu est unu viaggiu, deu a piciocheddu, va bè, piciocheddu tandu I mezos de comunicatzione fudint pagos, passat unu a mengianu e unu, si fusti fortunau chi dd'acudiast, a su notti. A su notti. E nunca a cuaddu o a bicicreta. E beh, ma su prus su cuaddu 'e Santu Franciscu però, a pei. A pei. E como, deu m'arregodu custu contu a piciocheddu, unu contu de de su nonnu cun su nebode, torrandu a bidda a su notte E su nebode pregontat a su nonnu, O mannau, ma cuddas luxis, ita ita funt cuddas luxis? Cussa est Dorgali, cuss'atra est Orune, cuss'atra est Oroteli, eh su mundu est mannu mi! E bia. Ca fut bessiu pagu su nonnu puru, su mundu est mannu. E po nosu su mundu est ancora mannu in custa in custa Sardegna chi no chi no chi no agataus ancora unu modu de uguallari po impiticai su mundu. Po nosu est sempri un'aventura, unu viaggiu mannu, viaggiu longu, stressanti e cantu cosa si si perdeus. Certos logos faent bi boh nara ca nc'est custu custu papagallu cracas unu 'utone como e e ti girat su mundu. Ma non fait a bivi cun su papagallu feti. Tui pentzas ca nosus po andai a sa de Casteddu a Sassari nci poneus Po chini caminat meda e no rispettat ci ponit duas oras e mesu, po chini rispettat totu is problemas chi ci funt ci ponit tres oras. E chi bivis a Bologna in tres oras ses a Vienna, ses in Svizzera, in dogna logu. Ses in su corru 'e sa fruca. In su corru 'e sa fruca in dogna logu. Cioè e po non nai ca depis andai in Sardigna de Oristanu a Lanusei, ca nci 'olit una cida a traversai, de longu ancora ancora, ma chi ddu depis fai de de tressu sa sa Sardigna nci 'olit. E nosu po dda narri a sa Cambosu maniera seus ancora a passu de processione. A passu de No est unu dannu mannu po certas situatziones, poita su mundu est girandu tropu in presse, no de oe, de su dopoguerra chi aus connotu nosu piciocheddos bessende de una de unu degollu, de una de una strasura e quindi Pensiaus ca fut acabadu su trumentu. Eh, invece torra a cumentzai. Sa tragodia, sa tragedia. E invece oi seus a su puntu de ddua torrai a cussa, ddua seus giai in mesu. Po nosu est lègiu meda, poita nosu eus biviu is tempus de de a pustis de sa gherra pentzendi ca non dd'emus essi mai connotu. E imoi ca seus andendi conca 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 a sa gherra. E custu poita? Est lègiu meda meda. Sa memoria. Su populu candu perdet sa memoria torrat incivili. E s'incivili no timit sa fortza, timit sa memoria però, e funt fendu de totu po dda cancellai. No, dd'ant giai cancellada, poita chi no dd'emus cancellada no femus a custu puntu. Eh si, torraus a cussu puntu, eh si. A puntu 'onu seus. E mi no mi ponet timoria, po is annus chi tengiu apu biviu, però mi ponet tristura manna, custu est beru. E custu est su fatu. No, poneus allirghia. Eh, poneus allirghia poita su no, torraus a maggiori, Mauro, fai un'acordu maggiori ca ddu cantai a Nino, toca, fai ddu cantai pagu pagu. Nino, si dda cantas una cosixedda. Faisi una poesia, dai. A duas boxis però, l'intendis sa. E deu ndi fatzu sa segunda boxi chi issu cantat. Ne improvisendi, pentzendidda, eh. In sa randa cun s'uncinu pintat Raffaele rasu cun sa steva e ddua boes a giogu. Questo non gli va bene la tonalità. Che cosa sei in re? In sa randa cun s'uncinu a presadindi Antiogu chi dda biat sa Eva a mi nda porrer sa mela ca bella bellu dd'orruncinu. E pentzendidda, eh? E ndi fai una Mauro in italianu, eh? E in s'artare 'e Santu Luca an postu s'abba santera e Munseddore Delogu cras etotu m'incresiu. Cambiato baita. S'artare 'e Santu Luca abeta ca mi nci apresiu a uba ses Antiogu Ch'at bessidu 'e 'ucca frore de primavera. Voleva cantare ancora. Eh no, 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 su cuncertu dopo. Grazie a piciocus.